Mí mágad a cahéirla agus I dús bar a cógáirdegus don bhirtearí nua agus guim gachra ormh I bhróil nua agus maidir leis an ara sinseach tá trú agam dit sin áréire cos ní dóilm gur féidir ní smó cuadamí a chuirfií a stúr banan do cheapacán le máin tarasóireacht, eilíne, cultúr, sport agus gaeltacht. So tá dúchláin olmhór os a chóir. Maidir le na meastacán ehrennia, ní dóigh gur is scéal dearfach, ní féidir chu an aine meastacán seo tá agad breise don na helíne agus tá údras na gaeltachta agus tá arná leile. Ach an rud atá an easnamh ná cóhaics agus cúlra. So ní léon cóhaics an seo a airí maidir le mar hampla an géircéim atá na gaeltachtaí log ar fud na tíre. Ní léon aitheantas tucha don géircéim atá an ó híomh na teanga. Agus chuirnte sin olcaram í náíra agus níor watlam tús a chur le má obair libse I meallach dúilteach. Ach tá gála aitheantas a thabhairt nuair tá si bhí cant faoi cuasaí airgid agus caiteachas. Agus mar a dúirt mé is rud dearfach na figurí ach gan cúlra agus gan aitheantas don géircéim atá an tá sé har a bheith deachar muín a bheith agam as an caiteachas seo. Níor luair sibh bille na deanga go efficúla. Níl trácht ar éáit sa dá óráid. Ní mór do mar rá freisin beidir a seo ma go mbeidh ceannaireachtaí gceist agus go mbeidh an dá óráid I nghfuilge freisin, just ceannaireacht ón tús. Maidir le bille na deanga go efficúla, le ceithre bliana anuas tá mé héan agus má cálachaí mar a sóilduite ar a sóisireach ag tréid. Just dáta áil chun cén ór a bhaid. So beidir go stopí mé ag an puinte seo agus just nóméid a thuirteit, cén ór a bhaid a bhés bille na teanga go efficúil fáiltíthe. Gar má just couple of seconds agus tucha mé leis. An Thanastáid. Í bhéire den réaltas tá mé garadiid go mbeidh si dún raibh an nollag. A rís sin bríomhar a milse, ba sé cén rud raibh an nollag, fáiltí nó achtaí. Mé géirí go mbeidh sé achtaí. Gur míle mágad, tá sin gealtainna sa bháin inis.